الله أكبر، الله أكبر. Нилъеца сабабги гьабун цо иш гьаби, цо иш буго. Амма инсан къасе-къад чӀечӀого, къасе-къад чӀечӀого, цо жиндир жуялдалъун гъоб гьабизе лъугьун, хӀарамаб, хӀалалаб батӀалъи гьечӀого тӀалаб гьабизе лъугьун жо гьаби, гьелъ дида инсанасе талихӀ кьулеб бихьичӀо. Чанги нижеда лъала миллионал хъатикь рукӀарал чи жакъа туснахъала жаниро. Чанги нужедаги лъала цӀил-цӀаличун, жулал ричун, хъизан-агьлу хьихьулев, чанги кӀикӀунисевги къватӀисевги гьадаб суббота-базарала. Гьав вакъуца хун вугеви, яги гьав инжитлъун вугеви, яги гьав хӀакъирлъун вугеви, яги гьав чиясул цо къуялъ гӀадамазда цеве нечезе бакӀ буги? ГьечӀеблъидал, гьел чияс магӀишат тӀалаб гьаби какун гьечӀо, нилъеца бицунзе буго гьеб баян гьабун, амма жиндир къартӀ хвезе течӀого. Жинца жиндирго къартӀ хвезабун хадуб, инсанасе боцӀуца щиб кьезе бугеб? ГьечӀеблъидал. Бокьухъе дуниял тӀалаб гьабизе кӀула чарлъичияс хӀалтӀизабунани, хасго кӀалзул фасахӀалъи бугесда цӀакъго цӀакъ. КӀалзул фасахӀалъи, динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги. Чан рукӀарал кӀалзул фасахӀалъаби ругел гӀадамал, доб заманиял дунявиял, цинги движениябазда гьоркьор цо-цо чӀехӀе-чӀехӀиял церехъабаз ккун рукӀарал, амма доб фасахӀалъиялъ жо кьечӀеб. Чан ругел динияб рахъалъ русаниги къиммат-къадру гьечӀеб. Гьелъ инсанасе бищун кӀудияб жо гьеб ккола, Аллагьас жив хира гьавураб заманаялъ, Къуръаналда хъвавухъе жинца гӀадамал лъимер хира гьабунин абун, бусурбанав капуравилинцин абичӀо, жинца живго инжитлъиялда гӀодовегӀанлъиялдалъе. Гьеб нилъеда кидавцин кӀучезе рекъоларо. Гьелъ хъвадулеб буго ХӀатамица хадуб, «ФагӀалимту», жиндаги лъанила, доб аяталъул пикру гьабун хадуб, «Ва ма мин даббатин фил арди илла гӀалаллагьи ризкъугьа» абун, ракьалда тӀасан хьвадулеб щибго жо гьечӀила Аллагьас гьелъие ризкъи чӀезабун гуруго, «фагӀалимту», дидаги лъана, «анна ризкъи гӀалаллагьи тагӀала», ризкъи кьезе Аллагь гъуркье чӀарав вукӀи, «ва къад даминагьу», жив гъуркье чӀун вукӀи, «фаштагъалту бигӀибадати», жив машгъуллъана гьев Аллагьасе жинца гӀибадат гьабиялдалъун, «ва къатӀагӀту тӀамгӀи гӀамман сивагьу», Аллагь гуресдасан жинца хьул къутӀиги буссизабун. Мисалалъе бусани, нужее мисал бачулеб буго гӀакълияб ишкал бурхизе букӀизе. Нужеда лъалев вуго цо сахаватав чи, хӀалихьалъи бихьичӀев, хӀалтӀухъан рази гьавулев. Гъов чияс мун тӀамулев вуго цо хӀалтӀи гьабизе. Дудаги абулеб буго, дуца гьаб жинца тӀад лъураб жо тӀубазабе, дуе жо жинца кьела абулеб буго гъос нужеда. Нуж гъов чияс абухъе хӀалтӀули? ХӀалтӀула. Гъов чияс малъараб гьабули? Гьабула. Уйищха цинги гьагъав чиясдагӀан гӀаги нилъер Аллагьасде игӀтикъад букӀизе бегьулари? Бегьули бегьулари? ХӀакъикъаталда нилъее гӀемерал мисалабиги руго ризкъи кьеялъе, ризкъи кисайин абула. ГьитӀинав чи дун хьвадана, чанги нужги хьвадана ГӀахъущалире репихъ бусун. ГӀахъущ базаралда сардал нуецаги ручӀана, дицаги ручӀана чанги мунагьал чурай эбелгун цадахъ. Нужеда домахалъ авун букӀараб анани, гьал даргиял гьудуре аэродромале рачӀизе ругин суббота базарале нуж буржизе рукӀани? Ва нужедаги авун букӀарани, чанго кӀикӀунисасе дуба ризкъи гьабизе бугин, цӀан тӀибитӀараб авлахъалда кукурузникал ружулел рукӀара цо замания щибго жо гьечӀеб. Кьулеб бугури Аллагьас ризкъи. Аллагьас букьани кьезеги кьула, мутӀигӀлъичӀони нахъеги бусула я балагьалъеги сверизабула. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб лъазе кканани, гьелъие шурутӀал руго. Гьел шурутӀал нилъеца нужее рицила, иншааллагьу тагӀала, гьел шурутӀал гьечӀони дунияла чиясда тӀад кверщел батула, жиндие букьу-букьухъев гьавичӀо вуги толаро. Нижги чанги ккула, банкиралгунги кӀалъазе ккула, мацӀ эзда бичӀчӀуларо. ЛъималаздагӀангицин гӀемерисезда ургьибе жуги уларуша, гъозул понятияби батӀаял рукӀула. ГӀарац буго, если деньги есть, всё есть. ГӀарац бугесул гьукуби лъула, цо хасал лъурал цо истилахӀал правилабиги ру гьезул энциклопедия абухъе, амма жиб гӀемер бакӀалде гьеб гьукуги билълъулареб, инсанги вилълъуларев. Валлагьи, талихӀ бугев чи вуго, Аллагьасда цеве хӀелун гьарун улев чи, БетӀалла, дуца дун цӀунейин абун, ще жакъа къуялъ бищун гӀемераб унти щиб кколеб, инфаркт. Бищун гӀемераб унти щиб кколеб, сахар. Бищун гӀемераб унти щиб кколеб, инсульт. Гьел балагьазукье нилъ Аллагьас гьадин жваргъезарул ругеб махалъги чи Аллагьасда вуссичӀого иялдаса ахӀмакълъи чиясул щиб букӀизе рес бугеб? Гьеб махалъги нилъер магӀишат лъала нилъеда цо кутакала бацӀцӀадаб гъобги гьечӀеблъи. Щай нилъ авалалдасанго исламалъул хӀукуматалдасан хӀукуматалде, хӀукуматалдасан хӀукуматалде рачӀарал чиги гьечӀо. Доб цебе большевиказда цебе меньшевиказ мерхьана, хадуб большевиказухъе, хадуб алцуязухъе кьун жуба-гъубан рачӀарал чи руго. Гьеб бакӀалда гьуркьун кӀвараб садакъа къулгьуги абун, Аллагьасдехунги вуссун хӀелун гьарун, жиндир гӀумру нухда тӀамизе бегьулари? Бегьулагури. Гьедин тӀамурав цониги вакъуца хварав чи вугеви? ГьечӀевлъидал. ГьечӀо. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, инсан мехтизе бегьуларо хъулухъалъги гӀарцуцаги. КӀиго жо буго инсан мехтулеб жо, кӀиго жо буго инсанасда мацӀ бичӀчӀулареб жо. Хъулухъги гӀарацги. Я динияб букӀа гъоб, я дунявияб букӀа гъоб, Аллагьасукьа хӀинкъичӀев чиясухъе Аллагьас гьеб кӀиябго щвезе тугеги, щун хадуб, гьев чияс я жиндиего пайда гьабуларо, я чияе пайда гьабуларо гьес. Гьабулевин хӀалев вукӀула, амма пайда рагӀали щоларо. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьел хӀакъикъаталда нилъ цӀа цӀудурго рукӀизе кколел гӀадамал руго, нилъ гьаго гьечӀого рукӀине, нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъун хьвадизе рукӀизе.